Good morning, all the students. Good morning, teacher. Te ejje olode amar goda pittimit amar Changma gunor ikko din. Se dinno nangan olode Al Paroni. Sir. Bujila? Sir. Sun, bekkune hobor podo oi? Sir. Al Paroni olode amar Changmar jador puroni amolot sudurinei guri etton. Ikku ekkena hom goron de. Yes, sir. Karon ikku olode bor bor dukani bola, bor bor jum guriye sanye nei. Te aro sini obhinno gotton, puri peladon noi de. Puroni amolot jokke nahi bej guri buro guri amolot ei dinnore hub dole guri palan de. Ei dinno dukani bola gune tara jiren, ham no goron de. Bekkun ek loge jirebak, jireni utsob guribak. Te tarar nanan dhoronor tarar je jum age, se jumottun mane ton pat, het goron, gulo guli, nanakkan bekkun thugenei egottor gurinei guri tara hedak de. Utsob gottak. Bujila? Te ei dinnot puroni amolot ai je ami Changmagune posu palei, goru palei, sugor palei, sagor palei, moj palei, nanakkan palei oi. Ei jidukkun nahi posu pokki mane Changmagune pujon, sigunoreyo jiren don. De? Sinye mane dole guri don olen posugunore sajan, dol dol haddo haban, de? Sigun dol age. Te ei je mane Al Palonibo bana nijor Changma jat ijebe milineiyo noi, ama dhormoanoyo mili. Changmagun olakke puronattun dhurinei Buddhist, bujila? Boiyot lega age, jokke nahi mane Siddhartho Gautam Buddho mane te bhabona gore. Te bhabona gotte somoy ek dagiye mane ploughing festival, Ingrejidi hoide de. Orthat mane Al Paloni utsob gotton. De? Ek dagiye mane Al Paloni utsob gotton, nanakkan jinis hadon, hara hodon, jiredon, pujun tujun ejje bajjadon, nanakkan gotton ni ai de. Se somoyot bile Gautam Buddho sokke te mane bhabonat bocche. Jahate ei songsarot je dukko age, ei dugottun muktir pot mane togebatte sokke te lam dide ai. Se guri boiyot lega age. Jahate senotte ei dinno, Al Paloni dinno olode amar Changma jadotte bari gom, bari mane dorkari. Senotte eccheyo ami ei government primary school-ot ei dinno ami mane palebong. Ar poredi ami chuti dibong, tumi gorot jeba de. Senotte iyen monot ragiba, bojor baire mane Al Paloni utsob guribo, prottek bojor ekkena dole guri mane nanakkan jinis potro tuli togai, siguri aro guribo sebo. Karon ikko jat ole utsob ikko lage, honi? Se moddhe amar do Bisu age, Bisubo bad gurinei aro ibe ikko olode Al Paloni. Ibot olode bej guri goronde olode mane dukkani bola gune. Hi goron tara, mui hoyonge dokke, nanakkan jinis, tarar iye je jumottun ja hissu oi, sei jinisseni mane pugon jiren, ekkore ham no goron sinye de. Sinye tara mane mono hujiye mane dinno hadanne ai. Ei dinno bujila? Senotte tumiyo satro ekdin dangor oba. Ei dinno hobor po para. Tomare dole guri mane badi gurinei bujei di olode ai mane Al Paloni hare hoi de. Ecche dinno nangan hi diye? Al Paloni. Ecche dinno nangan hi diye? Al Paloni. Ecche dinno nangan hi diye? Al Paloni. He, puroni amolot Al Paloni guri ecchon de de. Amiyo jiddur pari ei government primary school-ot Al Paloni ami hi guri jak jomok guri mane pale no palleyo, ami homedi se poidene hoda batta hugulo guribonge ai de. Ecche bojoro guribong, aro nuo bojore, iye aro nuo nuo bojore ebak sotteyo guribong de. Senotte ami Al Paloni celebrate guribonge, utsob guribonge ai de. Bujila do Al Paloni hare oi, oi? Te ibe Al Paloni bo bana idu noi. Ei Thailand-ot, judu judu Buddhist country age, sinit goron de. Yes, sir. Karon manuj do duk gora jai. Duk guri urai, se dukkunor ekka mane sukkuno habore. Honi? Hajei duk goron, se dukkani mane sukko goronne olode ei dinnot, hal paloni dinnot ai de. Ecche nanakkan buru gurine gadan, nanakkan goronne ai de. Te aro hi nang hoide bottoi beran, hi nang hoide dogele mane sajuron, hinguri hi nang hoide pani mela dedi goron, nanakkan goron hal paloni de. Sene tobe idu do no gurir ami, no gotton ejo, senotte siyen baje tulo puribo. Amar Changmar ekkan ekkan tradition, redi sudom, enire dole guri hi nang hoide jahate amar develop oi, hinguri mane ei amar chesta thana usit age, hinguri ai de. Ei guru aro se hoidene hoikkani amar ei sir, Kumar sir, ei Sunil sir-e hoikkani mane 1-2 minute hoda hobo, hal palonir hoidene. Are mui hojoli gorongor, hoikkani hoda hobatte. Hal paloni honna no paleba ecche? Hile paleba? Hura heba de. Aro honna hi guri paleba? Eh? Na bujo? Maccho bile pani hole na. Da paloni din do hobor pelong, o? Sir. Tara buji dilo ni? Sir. Hal paloni hi ero hoi se bujilong noi? Sir. No, sir. No, no, no. No, dole suri thago. Hal paloni do, ami do especially bej gurinei Dokami bola ne pale do, ni? Sir. Dokami bola district-e bej gurinei hal paloni o pale. Jumot huro habinei han, iye gurinei han do, ni? Sir. Hal paloni hitte ole, duk guri ette ette, ikko guri din ejede olode jireniyan din, dugo din ejede olode hubo hal paloni, ni? Sir. Ani? Sir. Te ecche jemone toma bap ma-uneyo jumot agonne obo, tarayo ecche hal paloni paladon obo. Ani noi? Sir. Tar mane hal paloni din ecche olode jirede din, ami iye Dokami bolanotte olode mane jirede din homme ai. Hal paloni bo ai, ho? Sir. Te ecche hal paloni do sale bekkune palebak ni? Sir. Amiyo do hal paloni pala puribo sale amaro. Bekkune palebong jokkone. Pala puribo. Ha? Sir. Ami hal paloni palebong udi ai, eh? Sir. Te dole do bujila oi? Sir. Sir Sunile tomare dole guri holo bujelo oi? Sir. Senotte ikko jat ole mane lega pora sigileyo bekkani hobor pa pore de. Sir. Jea loge Changmar jador ridi sudom, jador hacche, hoda batta, iyeni bekkani mane tradition sige pore. Senotte ei hal paloni dinno ama Changma jador dangor ekkan mane ei mane birat ekko mane dol din. Ei dinnore ami dole guri mane judu judu Changma agon palibatte sana aide. Te ami bekkune mane monot ragebong hal paloni hare hoi oi. Bekkune, bekkunore mui senotte amar teaching aro non teaching staff-or toppettun amare bubu hochpana gojang ei siji dol hal paloni dinot de. Te ami salen ecche mane hal palebong oi di ai oi. Bekkunore siddhi guri hochpana gojenei ecche iyot hakkonye amar hal paloni hochpana sejon noi iyot sej guri di olo. Bekkune ado sagor ikko do de. Bekkune salen hakkene iya jagorotte jebonge ai oi. Ikkunu tumi ei ja class-otte jebade ai de. Lari uri jo. Hal Phaloni is the most important day of Chakma peoples around the world. In Hal Phaloni, all farmers, landers are taking rest and give rest all animals, weapons of farmers, especially in the olden day. And in this day, they are eating new food, fruits from jhum cultivation, and offering and sharing with other. This day, all people feel very happy and enjoy with their families, neighbors, relatives, and etc. Just offering new fruits from Jhum. It is very historical day for the Chakma peoples, and we have been celebrating this festival since 2500 years back. It is an old tradition during the time of King Suddhodana, the father of Siddhartha Gautama. This is an old festival 2500 years ago, when the Prince Siddhartha was meditation under the trees. And on the another side had celebrating Plough festival, which we call Hal Paloni. Their farmers, parents and relatives, etc. on that day. And on that day he was practicing meditation and seeking of the universal truth. Siddhartha liked to watch what was happening and think about different things. One afternoon, his father took him to the annual ploughing festival. The king started the ceremony by driving the first pair of beautifully decorated bullocks. Siddhartha sat down under a rose apple tree and watched everyone. He noticed that while people were happily enjoying themselves, and the bullocks had to work terribly hard and plough the field. So in this way, Siddhartha Gautama was actually not satisfied by seeing the festival, because his aim and objective was to find the universal truth, the Nirvana. So these are some very important and common significance of observing this Chakma ploughing festival, which we call Hal Paloni. This is one of a very short explanation about our Chakma festival, Hal Paloni. Thank you, thank you all.